Ытыктабыллаах сэрии, тыл ветераннара, Уус Алдан улууһун бары олохтоохторо, Кыайыы ыһыаҕа хос үрэххэ кинигэ-альбом презентация бары истээччилэрэ. Эһигини барыгытын Улуу Кыайыы өрөгөйдөөх сылынан Мүрү нэһилиэгин дьаһалтатын, депутаттарын, общественность аатыттан эҕэрдэлиибин. 2019 сыллаахха Саха Өрөспүүбүлүкэтин ыччат дьыалатыгар уонна социальнай коммуникацияҕа министерствота конкурс биллэрбитэ. Бу конкурска Мүрү нэһилиэгин Сомоҕо коммерческайа суох тэрилтэ «Реконструкция сквера Победы. Вечная слава, вечная память» диэн проегынан кыттан субсидия ылбыппыт. Ону тэҥэ проект олоххо киирэригэр олохтоох дьаһалта баһылык Василий Иванович Аммосов үп-харчы көрөн, хос үрэххэ турар Кыайыы сквера тупсарыллан оҥоһуллан проект толору түмүктэннэ. Бу проект биир үлэтинэн буолла. 1945 сыллаахха бэс ыйын 20-21 күннэригэр Мүрү алаас хос үрэҕэр ыытыллыбыт Кыайыы ыһыаҕын историятын кэрэһэлиир Кыайыы ыһыаҕа хос үрэххэ диэн ааттаах кинигэ-альбом таҕыста. Бу кинигэни билиһиннэрэргэ тылы биэрэбин Сомоҕо коммерческайа суох тэрилтэ салайааччытыгар Галина Владимировна Аммосоваҕа. Улуу Кыайыы 75 сылыгар анаммыт Кыайыы ыһыаҕа хос үрэххэ диэн кинигэ-альбом бу дьыл бэс ыйын саҥатыгар Мүрү саарката редакцияҕа 100 экземплярынан бэчээтинэн таҕыста. Халыҥ тастаах, 36 страницалаах альбом кинигэҕэ 1945 сыл бэс ыйын сүүрбэ сүрбэ биир күннэригэр улууспут киинигэр Борҕоҥҥо хос үрэххэ ыытыллыбыт Кыайыы ыһыаҕын туһунан матырыйааллар, ахтыылар, хаартыскалар киирдилэр. Кинигэни Мүрү нэһилиэгин дьаһалтатын баһылыгын солбуйааччы Владилена Васильевна Колесова, улуус историятын музейын үлэһитэ Альбина Егоровна Афанасьева, Сергей Степанович Васильев Борогонскай аатынан киин библиотека отделын сэбиэдиссэйэ Галина Владимировна Амосова хомуйан оҥордулар. Альбом кинигэ Мүрү нэһилиэгин дьаһалтатын баһылыга Василий Иванович Амосов киирии тылынан саҕаланар. 1945 сыл бэс ыйыгар оройуон бары нэһилиэктэрин, холкуостарын хабан саха национальнай бырааһынньыгын ыһыаҕа атаарарга диэн Россовет исполкомун уонна партия райкомун бюротун 1945 сыл муус устар 28 күнүгэр тахсыбыт уурааҕын, салгыы ыһыаҕы тэрийиигэ ыам ыйын 17 күнүгэр ыытыллыбыт мунньах уурааҕын кытта билсиэххит. Ыһыах ыытыллар күнүгэр, ол эбэтэр 1945 сыл бэс ыйын 22-тигэр, Аҕа дойдуну көмүскүүр Улуу сэрии кэнниттэн бастакы тэриллэр ыһыах буоларын бэлиэтээн туран, оройуон үлэлээн иитиллээччилэрэ 1944 сыллаахха тэриллибит ыһыахха мустан олорон, Улуу Сталиҥҥа суруйбут суруктарыгар ылыммыт эбэһээтэлистибэлэрин тиэстээхтик толорору ситиспиттэрин, инникитин туох соруктар күүтэллэрин туһунан Большевистскай тэрийээччи хаһыат инники балаһатыгар бэчээттэммит ыстатыйа эһиги болҕомтоҕутун тардыаҕа. Бу ыһыахха Кыайыыны саха норуотун героическай эпоһын, олоҥхо аатырбыт геройдарынан уруйдаабыттарын, айхаллаабыттарын туһунан Национальнай архыып филиалын директорын солбуйааччы Наталья Степанова 2006 сыллаахха Кыым хаһыакка таһаарбыт ыстатыйата киирбит. Архыып докумуоннарыгар ыһыахха олоҥхолообут, ыллаабыт, чабырҕах аахпыт, үҥкүү тылын эппит, бириэмийэлэммит дьон туһунан сурук харалла сытар эбит. Бу кимнээх буолалларын бу ыстатыйаттан ааҕан билсиэххит. Икки күн устата буолбут ыһыахха сахалыы илии-атах оонньуулара, күүстээхтэр, сымсалар күрэхтэрэ, киэһээтин ырыа-тойук, көр-нар, оонньуу, оһуохай, ат сүүрүүтэ түүнү быһа тардыллыбыт. Дьон ыһыахха Саха театрын артыыстара кыттыбыттарын, Ньургун Боотур спектакльтан быһа тардан көрдөрбүттэрин олус сэргээбиттэрин, бырааһынньыгы Иркутскайдааҕы киинэ хроникатын устуудьуйата үйэтиппитин туһунан «Социалистическая Якутия» хаһыакка 1945 сыл от ыйын үс күнүгэр тахсыбыт Соловьев ыстатыйатын Иннокентий Сыроватскай тылбааһын ааҕыаххыт. Салгыы Кыайыы ыһыаҕар сылдьан илэ харахтарынан көрбүт дьон Анна Ивановна Пухова, Василий Михайлович Копырин, Матрена Семеновна Гоголева, онтон да атыттар ахтыыларын сэргээн ааҕыаххыт. Альбом кинигэҕэ Кыайыы ыһыаҕын түгэннэрин көрдөрөр хаартыскалар киирэн, ыһыах туһунан өйдөбүлү ордук ситэрэн-хоторон биэрдилэр. 2010 сыллаахха Улуу Кыайыы 65 сылыгар анаан. Хос үрэххэ улуус бэтэрээннэрин көҕүлээһининэн туруоруллубут Сэргэ мемориал аһыллыытын туһунан Уус Алдан бэтэрээннэрин сэбиэтин сэкирэтээрэ Мария Егоровна Фомина ыстатыйата уонна онтон ыла ыытыллыбыт тэрээһиннэр хаартыскалара киирдилэр. Кинигэҕэ киирбит материаллар уонна хаартыскалар улуус историятын музейын, улуустааҕы киин библиотека, ветераннар советтарын Мүрү нэһилиэгин дьаһалтатын фондатыттан туһанылыннылар. Иркутскайдааҕы киинэ хроникатын студията Кыайыы ыһыаҕын үйэтиппит кинигэтин дискэҕэ түһэрэн киллэрдибит. Сөп, махтал Галина Владимировнаҕа. Салҕыы хос үрэххэ ыытыллыбыт Кыайыы ыһыаҕын историятын түгэннэриттэн кэпсиир Уус Алдан улууһун музейдарын директора Прокопий Петрович Бубякин. Айыба. Эрдэ этиллибитин курдук, бу 1945 сыллаахха бэс ыйын хүббэ бибир күннэригэр Кыайыы ыһыаҕа республикаҕа соҕотох уһуллан хаалбыт киинэ хрониката буолар. Бу хроникабыт бу альбомтугар киирдэ. Партия оройуоннааҕы оройкомун секретаря Петр Данилов дьаһалынан бэс ыйын сүббэ бибир күннэригэр ыһыах ыһыллыбыта. Оройуон бары холкуостарыттан, нэһилиэктэриттэн дьон үөрэн-көтөн, сэрии бүттэ диэн дьоллонон киирэн бу ыһыахха тоҕуоруһа мустубуттара. Нэһилиэктэр, холкуостар дьоно-сэргэтэ туох баар аһыыр астарын, сахалыы иһиттэрин-хомуостарын, ыһыахха туттар малларын оҕуһунан, атынан тиэйэн киирбиттэрэ. Ыһыаҕы Өлтөх нэһилиэгин биллэр-көстөр олоҥхоһута, тойуксута, ырыаһыта Иван Иванович Говоров алгыһынан арыйбыта. Ыһыахха оройуон уонна кэлии ыҥырыылаах ыалдьыттар тыл өсөппүттэрэ, кыайыыны уруйдаабыттара. Оттон ыһыах театральнай көстүүтүн Дьокуускайтан анаан-минээн кэлбит драмтеатр артыыстара туруорбуттара. Ыһыах буоларын курдук өрүү спортивнай оонньуулардаах буолар. Бу Кыайыы ыһыаҕар эмиэ спортивнай оонньуулар үрдээх бэрт тыҥааһыннаахтык ааспыттара. Улуус кынаттаах кылыыһыта Дмитрий Босиков бу ыһыахха хойутаан кэлэн кыайан ыстаҥаҕа кыттыбатаҕа. Ол оннугар кини сүүрүүгэ тэҥнээҕин булбатаҕа. Бу ыһыахха ыстаҥаҕа Курбуһах киһитэ Мясников ырааҕынан кыайбыта. Итиэннэ бу ыһыах буоларын курдук үрдээх кэрэ көстүүлээх Кэргэллээх аттар, итиэннэ сахалыы иһит-хомуос мунньуллан ыһыахпытын сүрдээҕин киэргэппитэ. Оттон дьахталлар тустууларыгар Тулунаттан киирбит Васильева Варвара Баппаайалаах Балбаара тустууга тэҥнээҕин булбатаҕа. Кини финалга оччотооҕу өрүү ыһыахтарга кыайа сылдьар Колодезникованы финалга кыайбыта. Оттон бу киинэ хайдах улуус дьонугар-сэргэтигэр кэлбитэй эбит диир буоллахха, Кыайыы алтан сылыгар, ол эбэтэр 2005 сыллаахха Саха көрдөрөр-иһитиннэрэр хампаанньа Бороҕоннооҕу филиалын үлэһиттэрэ, салайааччы Павел Пермяков, Евдокия уонна Иван Окоемов Бороҕоннооҕу улуус историятын музейыгар дьону-сэргэни түмэн көрдөрбүттэрэ. Манна улуус ветераннара, улуус дьоно-сэргэтэ бэйэлэрэ билэ дьоннорун көрөн үрдээҕин үөрбүттэрэ уонна дьолломмуттара. Бу киинэ история кэрэһитин быһыытынан инники көлүөнэҕэ иитэр, үөрэтэр суолтата улаата туруоҕа. Махтал Прокопий Петрович. Күндү көрөөччүлэрбит, Улуу Кыайыы 75 сылыгар Кыайыы ыһыаҕа хос үрэххэ кинигэ бэчээттэнэн киэн араҕаҥа таҕыста. Бу кинигэ биһиги сэрии, тыыл ветераннарбытыгар күндү бэлэх буолуоҕа. Улуус олохтоохторо бу кинигэлэри улуус музейдарыттан, библиотекаларыттан ылан көрүөххүтүн, сэргиэххитин сөп. Уоннаттан түмүкпэр этиэхпин баҕарабын, бу кэлэр көлүөнэҕэ Кыайыы ыһыаҕа үтүө өйдөбүл буола турдун диэн. Махтал.